Bak su neredeydi biliyor musun? Bak cam kırılmış. Camı kırmış. İkinci kat. Suyun bak camdan izini görüyor musun nerede olduğunu suyun? Çamurun izini. Su birinci kata kadar çıkmış. Şu barbekü var ya. Üstüne kadar. Barbekü var ya. Hı hı. Dün bir tek üstü görünüyordu barbekünün. Buradan da gelip burayı yarmış. Burayı şelale gibi yapmış. Bu kadar derin su oluşturmuş. Efendim Oğuzhan? Ne yapayım sahile geldim.